tsoom phooj ywg sawv daws, kuv ua Ntxoov Nrawm Vwj kuv zoo siab rov qab los ntsib cov kwv tij phooj ywg sawv daws thiab yom. Ces kuv nyob rau Nyab Laj teb. Ces hnub no kuv tuaj pem teb, tuaj mus ua teb no yom, ces tshav kub kub ces kuv los so. Ces kuv yuav los nrog nej sib tham pem thiab, ces kuv kuj mus saib qho video uas yog lawv ib tug ntxhais tau noj tshuaj nyob rau ntawm lub hwj Xoom Mav, nyob ze ze rau ntawm kuv no thiab yom. Ho kiag nag hmo los kuv kuj ho mus pom ib qho uas yog ib tug npawg uas nyob rau ntawm lub zos Hav Tais, xav Hav Liaj yom, ces nyob rau Dim Npees qaum teb. Ces tus phooj ywg ko nws kuj tso ib qho rau hauv nws lub Face, ces nws kuj tau quaj quaj thiab, ces nws kuj tau tu tu siab li thiab no yom. Ces yog li ntawd hnub no kuj muaj sij hawm thiab ces kuv yuav los mus tham me ntsis ob peb lo lus rau peb cov kwv tij sawv daws, tshwj xeeb yog cov tub ntxhais hluas, thiab ntxiv mus ntawd yog cov uas twb muaj txij muaj nkawm lawm, tiam sis mas ib leeg hais tsis haum ib leeg no yom, es nyuaj nyuaj siab. No ces raws li kuv muab saib mus los no ces lub xyoo twg los kuj yeej zoo ib yam li ntawd. Lub 1 hli mus txog rau lub 5 hli uas yog nyob rau plaub lub hli uas nyob rau nruab nrab no, no ces nws kheev muaj tshwm sim nyob rau ntawm cov tub ntxhais hluas thiab cov txij nkawm uas tsis tshua txawj ib yam li sib hlub, lossis tej tus uas nws tiv tsis tau kev nyuaj siab, kev txom nyem, ces nws noj noj tshuaj tuag, nws mus dai tuag li ntawd no ces hnub no kuv los mus ces kuv los mus tham ob peb lo pem ntawd rau peb tau kawm ua kev paub. Ces zaj lus hnub no kuv ua coj los mus rau peb tham thiab kawm hnub no, no ces kuv tis lub npe hais tias saib koj txoj sia kom muaj nqis. Ces yog li hnub no kuv yuav los mus tham qhia txog peb sawv daws. Kuv kuj tsis paub tham, tiam sis kuv tham raws li kuv kev uas kuv to taub, raws li kuv kev uas nkag siab txoj kev ua neej. Lwm tus ho twb paub lawm no los ho sib pab qhia rau kuv thiab, peb yuav txhawb tau cov uas twb raug txom nyem siab ntsws, lossis tias raug txoj kev quaj ntsuag, cheem tsum xav tau txoj kev pab los ntawm hais tias thaum nyuaj siab no na yom. Ces cov uas twb paub lawm no ces peb sib cog txhawb, sib cog sib pab qhia mus. Ho cov uas tsis tau paub no ces nej los mloog peb yuav sib cog kawm mus. Ces kuv xav coj peb los mus kawm li no hais tias peb ua tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, txawm koj yuav ruam tsis txawj hais ib lo lus kiag los koj yeej yuav raug kev nyuaj siab, koj yeej yuav raug kev quaj ntsuag. Ho txawm tias koj yog ib tug neeg ntse ntse, kawm tag qib siab los koj yeej raug txoj kev quaj ntsuag, txoj kev nyuaj siab. Ho koj ho yog ib tug neeg nplua nplua nuj txhua tsav txhua yam, muaj vaj muaj tsev nyob, muaj tsheb viv kauj caij, txob tsis txhawj lawm, los koj yeej tseem muaj kev nyuaj siab. Ho tus uas nws txom txom nyem kawg nkaus nws lub neej, nws niaj hnub kawg kib hnyiab taug kev, tsaus ntuj es mus pw qab choj xwb los nws yeej muaj kev nyuaj siab yam nkaus cov kwv tij. Txoj kev nyuaj siab hauv lub ntiaj teb no yeej tsis muaj leej twg yog diag dhau. Tiam sis ua cas ho muaj ib txhia es thaum raug kev nyuaj siab lawm, nws ho tswj tau nws tus kheej es nws ho tsis tuag. Tiam sis ho muaj ib co thaum nws raug kev nyuaj siab lawm, nws ho tswj tsis tau nws tus kheej, es nws cia ho mus noj tshuaj tuag lawm, lossis nws cia ho mus caj dab tuag lawm. Ces hnub no kuv xav tham txog ob yam no rau peb sawv daws peb tau kawm. Koj yuav tsum saib kom tau koj txoj sia. Yog koj saib tsis tau koj txoj sia lawm no ces lwm tus yuav haj yam yuav saib tsis tau koj txoj sia ib yam nkaus. Tsis muaj lwm tus yuav pab tau yus txoj sia. Yog txoj sia uas Vajtswv pub rau yus ntawd, has yus ciaj ciaj no yog Vajtswv txoj no yom. Ces tsis yog yus txoj no yom. Yog tias yog yus txoj no ces kuj ua ib yam hauv Vajtswv txoj lus hais, yog hais tias yog kuv txoj no ces kuv yuav xav muab kuv txoj sia tshem mus lawm no los tau. Tiam sis thaum twg kuv ho zoo siab kuv ho xav ua neeg no ces kuv yuav muab kuv txoj sia rov qab los cog rau kuv, kuv ciaj ua neeg no no ces thiaj txhais tau tias yog yus txoj no yom. Tiam sis nco qab ntsoov hais tias txoj sia uas peb muaj nyob ua neej nyob ciaj sia no, nws tsis yog peb txoj, yog Vajtswv txoj xwb yom. Ces peb los nyeem ua ke hauv Vajtswv txoj lus nyob rau Chiv Keeb tshooj 2 nqe 7 no hais tias, tus Tswv uas yog Vajtswv muab av los puab ua ib tug txiv neej, thiab tshuab siav tshuab pa rau tus txiv neej ntawd ob lub qhov ntswg, ces tus txiv neej ntawd txawm ciaj sia no yom. Ces yog li peb twb pom tseeb paub meej hais tias txoj sia uas peb ciaj no tsis yog peb txoj tiam sis yog Vajtswv txoj. Vajtswv tsim tau peb, Vajtswv muab av puab peb xwb, peb yeej tsis muaj siav tsis muaj pa, tsis ciaj sia. Muab txoj sia rau peb thaum nws tshuab pa ntawm peb lub qhov ntswg yog nws muab txoj sia rau peb. Txoj sia uas peb muaj no tsis yog peb txoj, yog Vajtswv pub rau peb los ua neej ib nyuag ntu nyob rau lub ntiaj teb no. Txoj sia Vajtswv pub rau peb nws tseem ceeb heev, nws tseem ceeb kawg nkaus, thiab yog ib qho khoom zoo tshaj plaws Vajtswv pub rau peb. Txoj sia ntawd nco qab ntsoov hais tias tsis yog peb txoj, tsuas yog Vajtswv tib leeg xwb Vajtswv thiaj hais tau tias yog Vajtswv txoj. Peb los saib ua ke Vajtswv txoj lus nyob rau Yauhas tshooj 10 nqe 18 hais li no hais tias, tsis muaj leej twg yuav txeeb tau kuv txoj sia, kuv txaus siab tso kuv txoj sia tseg, kuv muaj cai tso kuv txoj sia tseg, thiab kuv muaj cai muab kuv txoj sia rov qab los, kuv Txiv kom kuv los ua li no. Ces yog peb saib txog Vajtswv txoj lus nyob rau Yauhas tshooj 10 nqe 18 no, no ces Vajtswv hais tias yog Vajtswv txoj sia. Tswv Yexus nws muaj cai muab nws txoj sia tso tseg thiab nws txoj sia rov qab los. Kuv xav hais tias yog peb ua neej nyob hauv ntiaj teb no, yog peb ua tau li ntawd thiab no ces thiaj txhais tau hais tias txoj sia ntawd yog peb txoj no yom. Tiam sis nco qab ntsoov tias txoj sia uas peb muaj no tsis yog peb txoj, yog Vajtswv txoj, Vajtswv muab pub rau peb xwb. Thaum peb muaj cai muab peb txoj sia no tshem tseg lawm, piv txwv li tias peb mus noj tshuaj tuag lawm, peb mus dai tuag lawm, thaum peb chim siab lawm, tiam sis peb tsis muaj cai yuav rov qab muab peb txoj sia rov qab los tis rau peb lub cev kom peb muaj sia. Peb muaj cai muab tshem tseg uas yog peb muaj cai muab peb txoj sia txo tuag lawm, tiam sis peb tsis muaj cai muab tau peb txoj sia rov qab los cob rau peb lub cev no kom ciaj rov qab ua neeg ntxiv mus thiab. No ces txoj sia uas peb muaj no tsis yog peb txoj, tiam sis yog Yexus Khetos txoj. Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Kalatias tshooj 2 nqe 20, nws hais li ntawd: Txoj sia uas zaum no kuv muaj tsis yog kuv txoj, tiam sis yog Yexus Khetos txoj, rau qhov kuv ntseeg Vajtswv tus Tub tus uas hlub kuv, nws muab nws txoj sia tuag txhiv kuv no yom. Vajtswv txoj lus hais li ntawd. No ces hnub no peb los mus kawm txog ob yam uas yog cov tib neeg uas nws muab nws txoj sia txo thaum nws nyuaj siab, thiab tus tib neeg uas thaum nws nyuaj siab lawm nws tswj tau nws tus kheej. Nws muaj ob hom tib neeg zoo li no. Ces nyob rau thaum nag hmo kuv tau pom ib tug phooj ywg uas nyob rau pem lawv lub Xav Has Liaj uas yog lub zos Has Tais Xav Has Liaj, ces nws tau quaj quaj, nws tau mus tim roob, nws tau muab nws lub maiv xov tooj thaij, nws quaj quaj hais tias lub hnub yuav poob lawm, ces yuav ua tsis tau kom lub hnub nres los sis lub hnub rov qab uas tuaj no yom. Thaum lub hnub nyob tim npoo ntuj lawm ces txawm li cas los yeej yuav poob mus no yom. Kuv tsis paub tias thaum ntawd nws noj tshuaj lawm los tsis tau noj. Tiam sis ib pliag zoj xwb kuv pom ib tug phooj ywg, ib tug phooj ywg uas nws tau sau ib qho ntawv npeeg luam los nyob rau nram qab hais tias, mus zoo koj mog yawg laus, mus nqa kom tau daim ntawv zoo zoo los ua neej rau lwm tiam. Ces kuv paub tau hais tias tus phooj ywg ntawd tuag lawm no yom. Ces kuv pab tu siab heev, thiab ib ob hnub dhau los peb twb pom txog tus Paj Nqeeb los sis Lis nyob rau ntawm lub hiam Xoo Mas no tau noj tshuaj tuag thiab. No ces kuv kuj hlub txog cov tub ntxhais hluas thiab hlub txog cov muam thiab cov kwv tij uas muaj lub neej muaj kev nyuaj siab uas tiv tsis dhau. Thiab tsis tas li ntawd los kiag hnub no, yog hnub no muaj ib tug phooj ywg, yog muaj ib tug phooj ywg nws nyob rau lub zos Huam Leej ko, nws kuj tau sau ib qho ntawv thiab tso ib qho duab. Ces nws tau hais li no tias puas yog qhov no thiaj pab tau kuv xwb ne yom no yom. Ces nws tau mus thaij ib tsob tshuaj uas yog tsob tshuaj kuab tua hnyuv, thiab nws tau tso nws ob daim duab. Ces kuv paub tau tias nws muaj kev nyuaj siab. Ces hnub no ces kuv mus tham txog ob hom tib neeg uas nyob rau ntawm no. Txawm kuv thiab nej los yeej zoo ib yam sawv daws. Kuv ntseeg tau hais tias tej zaum hauv kuv lub neej, kuv muaj 27 xyoo yom, ces kuv lub neej uas yog 27 xyoo uas yav dhau los txog zaum no, tej zaum kuv tsis tau ntsib teeb meem thiab kev nyuaj siab npaum li nej los kuj muaj. Thiab kuv ntseeg tau tias tej zaum kuv twb ntsib teeb meem thiab ntsib kev nyuaj siab tshaj li nej, ntau tshaj nej, quaj ntau zaus tshaj nej lawm los muaj, cov kwv tij sawv daws. Ces peb los tham txog ob hom tib neeg uas nws tswj tsis tau nws tus kheej, nws saib nws txoj sia tsis muaj nqis yog li no. Peb muab tham txog cov tub ntxhais hluas ua ntej, tom qab ntawd peb mam los mus tham rau cov neeg uas muaj cuab muaj yig lawm es ua lub neej tsis raws siab xav, tsis txawj sib hlub es tus txiv los sis tus niam mam li mus dai tuag, mam mus noj tshuaj tuag na yom. Ces peb los mus tham cov tub ntxhais hluas ua ntej tso. Nyob rau hauv koj yog ib tug tub ntxhais hluas uas koj tab tom hnub nyoog li 14, 15 mus 20 xyoo, tsim nyog koj yuav los mloog. Cov tub ntxhais hluas uas nej pheej nyiam nyiam noj tshuaj tuag thiab nej pheej nyiam nyiam thaum muaj ib qho kev nyuaj siab, nej yuav mus thaij tej tshuaj kuab tua hnyuv, mus thaij yam ub yam no sau ntawv dog dig rau hauv nej lub Face thiab hais lus dog dig rau hauv nej tshooj YouTube hais tias nej yuav tuag yuav ua li ub li no. Hnub no kuv qhia rau nej hais tias txawm muaj kev nyuaj siab los tsis tsim nyog koj yuav mus ua li ntawd. Hnub no koj yog ib tug ntxhais los sis ib tug tub uas koj ntsib thiab raug kev nyuaj siab nyob rau hnub no. Hnub no koj pom txog hais tias koj tus hluas nraug los sis koj tus hluas nkauj tau mus tham ib tug tshiab tau muab koj tso tseg, ces koj saib nws txoj kev hlub loj heev, tseem loj tshaj txhua tsav txhua yam lawm thiab. Koj saib tus tib neeg uas dag koj ntawd muaj nqis tshaj li lwm tus lawm, ces koj thiaj li tuag tau rau nws. Ces thaum kuv hais li no ces muaj ntau tus nej yuav hais tias yog li ces yog raug koj ces thaum ntawd koj kuj yuav tsum tuag thiab. Ces nej ntau tus yuav teb li no rau kuv. Tiam sis hnub no kuv qhia rau nej hais tias koj yog ib tug ntxhais los sis ib tug tub uas koj raug koj tus hluas nraug los sis koj tus hluas nkauj muab koj tso tseg lawm, nco qab ntsoov, tus uas nws tso koj tseg nws tsis hlub koj ntawd nco ntsoov tus ntawd tsis tsim nyog koj yuav mus hlub, tsis tsim nyog koj yuav muab koj txoj sia txo vim yog txo rau nws. Tau kuv hais li no los Yog tus tib neeg uas nws hlub koj tiag tiag lawm nws yuav tsis dag koj ib sim neej. Tiam sis yog tus uas nws dag koj lawm nco qab ntsoov tus ntawd yog tus dag xwb tsis yog tus hlub koj. Tus hlub koj tseem nyob tom qab, nws tseem tab tom yuav los rau koj. Ho tus uas nws ho tso koj tseg, nws ho cia li mus tham lwm tus lossis nws cia ho mus yuav poj niam lawm, tus ntawd nco qab ntsoov hais tias tsis yog koj tug. Nws lub siab thiab nws lub sij hawm nws tuaj muab pub rau koj tsuas yog lam tuaj ntxias tuaj dag koj xwb, nws tsis hlub koj tiag, es nws thiaj ua tau li ntawd rau koj. Ces tus ntawd yog tus dag xwb, ces tsis tsim nyog koj yuav muab koj txoj sia txo pub rau ib tug neeg uas yog tus neeg dag. Koj tsis paub, nws hais lus zoo hais lus mos lus muag rau koj ces koj ntseeg tau tias nws hlub koj, tiam sis dhau qhov ntawd lawm nws tau muab koj tso tseg. Ces koj cia li muab nws cov lus uas nws hais zoo zoo qab qab zib rau koj no puag cia hauv koj lub siab, ces koj cia li xum mus txo koj txoj sia tuag vim nws tso koj tseg, nws tsis hlub koj. Cov me kwv thiab cov muam uas nej tseem hluas hluas, tsis tsim nyog nej yuav mus txo nej txoj sia li no. Hnub no kuv qhia rau nej paub hais tias tus uas nws tso nej tseg ntawd tsis yog tus hlub nej, txawm nej yuav tau nws los nws yeej tsis hlub nej. Thiab nws txoj kev uas nws tuaj tham koj thiab nws tuaj uas nrog koj nyob ua si laug caij laug nyoog ntawd nws tsuas lam tuaj dag koj xwb, nws lub siab yeej tsis hlub koj. Txhua lo lus uas nws hais qab zib rau ntawd koj, luag hais tias nco qab roj npleg qab ntse ntxias noj ntxias qhe ces yog li ntawd xwb. Nws lub siab nws yeej tsis hlub koj, es puas yuav tsim nyog koj muab koj txoj sia txo tuag pub rau nws? Tus hlub koj tiag tiag yog tus tom ntej uas nws tab tom tos rawv koj, nws yuav los. Koj cia li cheem koj txoj sia txhob tuag rau tus ntawd. Koj cia li cheem thiab tswj koj txoj sia khov kho, koj cia li hlub koj txoj sia, koj cia li hlub koj tus kheej sawv khov kho tos tus uas nws yuav los tom qab ntawd, tus ntawd thiaj yog tus hlub koj. Tus uas tib neeg uas nws tswj tau nws lub siab thaum nws muaj kev nyuaj siab uas yog hais tias hluas nkauj hluas nraug los kuj yog es muab nws tso tseg ntawd, yog tus paub xav hais tias tus no tej zaum nws tsis hlub kuv, nws dag kuv xwb. Txawm kuv lub sij hawm kuv tau siv rau nws ntev los lawm, thiab kuv txoj kev hlub kuv tau pub rau nws lawm, txoj kev hlub ntawm kuv thiab nws loj lawm, hnub no nws tso tau kuv tseg lawm, tej zaum nws tsis hlub kuv, nws dag kuv xwb. Ces cia kuv tswj kuv txoj sia nyob, nyob tos muaj ib hnub twg yuav muaj ib tug los hlub kuv. Ces tus no yog tus ntse, tus no yog tus saib taus nws txoj sia, saib taus nws tus kheej. Thib ib yog li ntawd. Thib ob ntxiv mus, tus tib neeg uas nws tswj tau nws lub siab, tswj tau nws tus kheej los ntawm nws txoj kev nyuaj siab, luag muab nws tso tseg, es nws tswj tau nws tus kheej, es nws tsis txo nws txoj sia, yog tus uas yuav tau koob hmoov. Thiab tus ntawd nws paub txog nws niam nws txiv txoj kev hlub, txoj kev tu, nws tau 20 lub xyoo dhau los. Nej cov tub ntxhais hluas, nej tsis ceev faj, nej cia muab txoj kev hlub los mus saib hlob tshaj li nej niam nej txiv. Nej cia li mus ntseeg lo lus uas yog tus tib neeg dag ntawm ko lo lus hais zoo zoo ntawd rau nej, nej cia li muab nej niam nej txiv txoj kev hlub, txoj kev tu kev cawm nej 20 lub xyoo dhau los tso pov tseg tag. Luag tej laus piv txoj lus hais tias, tej nqi zog nqi mis nqi hno pov nram dej tsis hnov nrov ces yog li no lawm ntag. Ces cov tub ntxhais hluas sawv daws, nej yuav tsum nco qab ntsoov hais tias niam thiab txiv nkawd txoj kev hlub loj tshaj nyiaj thiab kub yuav tsis tau. Nyiaj thiab kub yuav tsis tau. Yog peb muab xav ze ze xwb no ces peb yuav tsis pom txog, tiam sis yog peb ua zoo muab xav kom zoo zoo ntxaws ntxaws tsim nyog peb lub hnub nyoog 18 mus 20 xyoo, tsim nyog peb yuav sawv khov kho rov qab los pauj yus niam yus txiv tej txiaj ntsig, tej nqi mis rau yus niam yus txiv. Txawm yus yuav pauj tsis tag tsis txhua lawv txoj kev hlub rov qab rau lawv los yus sawv khov kho ua ib tug tub ib tug ntxhais tsim txiaj, pub rau yus niam yus txiv, lawv yeej zoo siab lawm. Koj ua tau li cas los tseev li ntawd xwb, lawv yeej zoo siab rau yus lawm. Niam thiab txiv txoj kev hlub tu yus 20 lub xyoo lossis 18 lub xyoo dhau los tsis yooj yim. Kuv tau hnov thiab tau pom hauv Facebook muaj ntau tug lawv tau sau hais li no hais tias tu siab, kuv yug los rau tsev neeg txom nyem, kuv tu siab kuv yug los tsis txawj tsis ntse li luag tej, kuv tu siab kuv yug los rau tsev neeg pluag, kuv tu siab kuv tau yug los ua kuv niam kuv txiv nkawd ib tug ntxhais lossis ib tug tub, kuv ntshaw yam no yam tod nkawd yuav tsis tau rau yus. Nej cov tub ntxhais hluas uas yog nej seev li no, kuv hais kiag ncaj ncaj tias kuv tsis qhuas nej ib zaug. Kuv xav kom nej pom txog nej niam nej txiv txoj kev hlub, txoj kev tu nej, txoj kev iab kev khwv tu nej. Nco qab ntsoov hais tias niam thiab txiv nkawd tshuav 18 txhab qoob. Yog koj muaj li 18 xyoo ces nco ntsoov hais tias tshuav 18 txhab qoob koj tsis tau them rau niam thiab txiv. Ho yog koj muaj 20 xyoo no ces nco ntsoov hais tias tshuav 20 txhab qoob koj tsis tau them rau niam thiab txiv. Es hnub no es koj raug koj tus hluas nkauj lossis tus hluas nraug muab koj tso tseg es koj txawm yuav nyuaj siab quaj ntsuag, koj txawm yuav mus txo koj txoj sia tuag. Koj tsis nco qab txog niam thiab txiv txoj kev hlub kev tu koj, khwv rau koj noj 18 lub xyoo dhau los. Ces yog li hnub no kuv qhia rau nej cov tub ntxhais hluas tias tsis tsim nyog nej yuav muab txoj kev hlub saib hlob tshaj li niam thiab txiv txoj kev hlub kev tu. Muaj ib txhia ces raug kev hlub tso ces tuag li ntawd, ho muaj ib txhia ces kuj ho muaj li no thiab. Niam thiab txiv tsis pom zoo rau koj yuav tus ntawd, ces koj txawm cia li tuag thiab. Tiam sis hnub no kuv qhia rau nej li no hais tias, ua cas lawv ho tsis pub koj yuav? Muaj tej zaum lawv pom tau hais tias koj yog tus uas nws hlub lossis nws tus koj hlub, koj tsis pom txog nws qhov uas phem. Tiam sis luag cov laus luag ho pom txog no na yom. Ces luag tsuas lam hais tias ntshe kuv yuav tsis pub koj tham, tsis pub koj yuav nej me ntxhais lossis me tub no xwb. Lawv tsis tau muab koj khi lem tes lem taw tso rau hauv txaj pub mov rau koj noj hais tias tsis pub koj tawm mus tsam koj mus tham luag nraug, lawv tsis tau ua li ntawd rau koj. Ces txoj kev cai tswj hwm ntawm niam thiab txiv, tag thaum koj me los mus tag txog koj muaj 20 xyoo mus txog 18 xyoo ko, niam txiv yeej muaj cai tswj koj kom koj ua tau ib tug me nyuam zoo pub rau niam thiab txiv. Txij li thaum koj yuav poj niam thiab yuav txiv lawm, nco ntsoov, thaum ntawd yog koj yuav tswj koj tus kheej. Koj lub neej yuav zoo los nyob ntawm koj, koj lub neej tsis zoo los nyob ntawm koj. Yog thaum uas koj twb mus yuav txiv thiab koj twb yuav poj niam lawm. Thaum koj tseem yog tub hluas xwb thiab ntxhais hluas xwb, niam thiab txiv yeej ntshai ruj rwg tias tsam ib ntsis tus tub tus ntxhais no tsis txim txiaj, ces yeej muaj cai qhuab qhia. No ces qhov niam txiv tsis pub koj yuav ntawd tsis txhais tau hais tias niam txiv yuav txiav tuag nthi, koj yuav hnub twg niam txiv yuav muab koj tua kiag lossis yuav muab koj ntiab kiag, koj tsis ua nkawd tub lossis tsis ua nkawd ntxhais lawm. Tsis yog li ntawd. Txoj kev cai nkawd yeej muaj cai hais, tiam sis yog tus twg yog koj nyiam thiab koj hlub lawm tiag tiag, koj yuav yeej tsis txhaum. Koj yeej muaj cai xaiv muaj cai yuav raws li qhov koj nyiam. Tos li kuv hais li no, muaj qee khub niam txiv thaum tsis tau sib yuav yeej sib hlub, thiab niam txiv yeej pom zoo yuav, tiam sis yuav ua cas twb ho sib nrauj thiab. Ho muaj qee khub niam txiv uas yog thaum hluas nkauj hluas nraug xwb, niam thiab txiv hais tias tsis pub yuav, yuav ntshe yuav tsis zoo, tiam sis thaum nkawd yuav kiag lawm ho ua lub neej ntsiag to, ho ua lub neej xwm luag teb luag chaw thiab. Ces qhov no thiaj li qhia rau koj thiab kuv peb paub hais tias tus txij tus nkawm nyob ntawm koj xaiv, nyob ntawm koj tus tub koj tus ntxhais xaiv. Ho txoj kev cai qhuab qhia los ntawm kom mus tau qhov zoo yog niam txiv feem xyuam. Qhov no tsis tsim nyog hais tias nej cov tub cov ntxhais nej yuav los mus muab qhov kev uas niam thiab txiv hais tias tsis pub yus mus tham tus hluas nkauj ntawd, tsis pub yus yuav tus ntawd, ho tsis pub yus mus tham tus hluas nraug ntawd, tsis pub yus yuav tus hluas nraug ntawd. Tsis tsim nyog nej yuav muab qhov no chim. Yog kuv hlub thiab kuv nyiam nws tiag, nws tuaj txog kuv khiav khuav mus yuav lawm xwb, niam thiab txiv lawv yeej ua tsis tau li cas. Lawv kawg yuav npaj tshoob npaj kos ces noj nqaij xwb yom. Ces tsis tsim nyog peb yuav los mus tuag theem ob na yom, tsis tsim nyog peb yuav los mus tuag rau ntawm qhov niam thiab txiv txiav, rau qhov lawv tsis tau muab nej lem tes lem taw khi pov rau hauv txaj es tsis pub nej ntsib tus hluas no. Lawv tsuas yog lo lus hais xwb, lo lus hais tias me tub lossis me ntxhais, kuv tsis pom zoo koj yuav tus ntxhais lossis tus tub no na. Ces koj txhob tham na, koj txhob yuav na, txawm koj yuav los kuv yeej tsis hlub, yeej tsis ua tshoob tsis nta poj niam rau koj lossis yeej tsis phij cuam dab tsi rau koj na me ntxhais no. Luag tsuas lo lus hais li no xwb. Tiam sis kuv ntseeg hais tias yog thaum neb mus yuav kiag lawm, lawv yeej ua tsis tau raws li lawv cov lus hais. Tshoob los lawv vwm noj, phij cuam rau koj tus ua ntxhais los lawv yeej phij cuam. Ho txawm yog koj tus tub, koj tus ua tub los lawv hais mas hais li, tim thaum koj yuav kiag los lawv yeej yuav tsum mus hais tshoob hais tso kos rau koj xwb. Ces yog li no ces kuv thiaj li paub hais tias txoj kev cai uas yog ob nqe ntawm no yog qhov teeb meem me me xwb, tiam sis cov tsis paub no ces hais tias, yog niam thiab txiv lawv tsis pub yus yuav ntag ces tuag xwb lauj. Cov tub ntxhais hluas, nej feem ib feem ib nrab ces nej xav mus rau tias cov laus tsis pub yuav ces tuag xwb, thiaj tuag sim laub sim lug puv thoob teb thoob chaw. Tiam sis hnub no kuv qhia rau nej hais tias tsis txhob tuag. Yog nej nyiam txawm lawv txwv npaum cas los cia li yuav, cia li yuav xwb. Ho qhov kuv tham ua ntej dhau los puas tas hais tias txawm nws muab koj tso tseg los koj txhob tuag, tsis tsim nyog koj yuav mus tuag rau ib tug tib neeg dag nws tsis hlub koj. Koj rov hlub koj txoj sia ces txhob tuag. Ho hnub no txawm hais tias niam thiab txiv lawv tau hais me ntsis yws los puav tias tsis pub neb sib yuav los neb txhob tuag. Yog koj nyiam thiab neb sib nyiam lawm tiag tiag cia li sib yuav, lawv yeej tua tsis tau neb. Niam thiab txiv lawv tsis pub neb sib yuav, neb sib yuav lawm lawv tsis nta los tshuav tej kwv tej tij tej niam hlob txiv ntxawm lawv yuav pab nta rau neb. Ntawm kuv tus kheej kuv xav li ntawd, es txhob tuag, cia li sib yuav. Cia li sib yuav. Ces nco qab ntsoov hais tias niam thiab txiv lub txiaj ntsig pub rau yus noj yus haus, kho yus tej mob tej nkeeg uas thaum yus me tab loj mus txog 18 xyoo 20 xyoo, nco ntsoov, nyiaj thiab kub yuav tsis tau. Tau kuv hais tias nyiaj thiab kub yuav tsis tau, yeej yuav tsis tau, rau qhov yus niam yus txiv cem cem yus tag, yeej hlub yus hauv lub siab tuaj. Ho nej leej twg hais tias nyiaj thiab kub yuav tau niam thiab txiv, yog nej leej twg xav li ntawd, hnub no kuv tso cai rau nej mus, muab ib thooj nyiaj no mus yuav kom tau ib leej niam ib leej txiv uas yog tsis yog tus yug nej. Nej muab nyiaj mus yuav xwb, nej muab nyiaj mus yuav tau ib leej niam ib leej txiv uas tsis yog tus yug nej cia rau ntawd na. Nej tawv ncauj thiab, nej tsis mloog lus thiab, nej tau ua qee yam tsis haum siab raws li ziag no nej ua rau nej niam na, thiab nej ua rau nej txiv ziag no na, lawv tseem yuav hlub npaum li tus uas yug nej thiab mas. Kuv tus no, kuv twb muaj nyiaj mus yuav ntau ntau leej niam ntau ntau leej txiv. Tus no hlub tsis tau los tus tod hlub, tus tod hlub tsis tau los tus pem hlub, tus pem hlub tsis tau los tus nrad hlub. Niam thiab txiv coob coob hlub ces ntshe kuv tau txais txhua yam uas yog niam thiab txiv txoj kev hlub ua ntau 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 ces kuv twb tsis nyuaj siab lawm. Tiam sis kuv qhia rau nej tias tsuas yog ib tug uas yog niam thiab txiv yug yus, uas yog nyiaj thiab kub yuav tsis tau, lawv thiaj hlub yus tiag tiag. Txawm koj mus ua txhaum loj txhaum me, txawm koj hais lus siab lus qis, txawm koj yuav hais ntau tsav ntau yam lossis ua ntau yam tsis haum lawv siab los tsuas yog lawv chim thiab lawv npau rau yus thaum ntawd. Ib ob hnub tom qab, lawv yeej hlub yus kawg hauv lawv lub siab rov qab tuaj. Qhov no kuv thiaj qhia rau nej tias nyiaj thiab kub yuav tsis tau niam thiab txiv txoj kev hlub. Ces yog li no, ces cov tub ntxhais hluas nej tsis txhob poob siab. Txawm niam thiab txiv lawv txwv tsis pub nej yuav los yog qhov kev hais yog lawv teeb meem, tiam sis qhov kev neb yuav yuav thiab tsis yuav nyob ntawm neb txiav txim siab. Ces yog neb sib hlub npaum ko lawm, ces neb cia li yuav kiag. Txawm niam thiab txiv tsis nta koj tus ua tub lossis niam thiab txiv tsis kam nta koj tus ua ntxhais los txhob txhawj, tsis tag rau koj niam koj txiv. Tshuav niam hlob txiv ntxawm, lawv yuav pab neb sab laj yuav nta rau neb ua kom tiav neb qhov hauj lwm, es tsis txhob tuag. Ces kuv pom tau hais tias feem coob los ntawm cov tub ntxhais hluas no ces lawv tu siab rau qhov ntawm thib ib yog niam txiv txiav kev hlub, thib ob yog los ntawm hluas nkauj hluas nraug sib tso. Ob yam no yog ob yam uas cov tub ntxhais hluas teb chaws Nplog los rau teb chaws Nyab Laj feem coob yog ob lub teb chaws no. Cov uas nkag txog Facebook no tshuav tuag mas yog cov uas ob lub teb chaws no ntau dua li lwm lub teb chaws. Ces yog li hnub no kuv los txhawb nej zog li no xwb yom cov tub ntxhais hluas. Nco ntsoov hais tias saib koj txoj sia kom muaj nuj nqis. Lwm tus hlub tsis tau koj txoj sia nco ntsoov yus rov qab hlub yus txoj sia. Txoj sia uas Vajtswv pub rau yus ntawd, yog yus muab tshem tawm lawm, yus tsis muaj cai yuav rov qab muab yus txoj sia rov qab los kom yus cia sia ua neej nyob mus ntxiv. Hnub no koj chim chim siab, hnub no koj mus noj tshuaj, koj mus dai tuag lawm, kaj ntug nag kis koj zoo siab, koj tsis muab tsis tau koj txoj sia rov qab los cog rau koj kom koj rov qab ciaj ua neej mus ntxiv, ces tsis txhob tuag, rau qhov txoj sia yog Vajtswv txoj, peb ua tsis tau raws li peb lub siab xav. Yog peb noj tshuaj thiab dai tuag hnub no lawm ces tuag lawm tiag tiag, tag li ntag. Kawg ua ntsaum kab rws zaub thiab mov li xwb ntag. Kuv hnov cov laus ib txheej ntau txheej thiab cov lawv tsis tau ntseeg, lawv hais li no hais tias, thiab cov nkauj lom zem sau ntau tso saum YouTube hais tias, tsis tau tiam no tshuav lwm tiam, txhob tu siab es wb tuag mus tawg thiab wb mam sib hlub. Nco qab ntsoov hais tias cov no tsis muaj lwm tiam, lwm tiam ces yog tom ntuj tawg xwb. Yog hlub ces hlub kom tau ziag no, yog yuav yuav kom tau ziag no. Hnub twg tag yus txoj sia nyob hauv lub ntiaj teb no lawm ces txhob vam yuav mus sib hlub, tsis muaj lwm tiam lawm. Lwm tiam tsis muaj rau koj, rau nws neb sib hlub lawm. Ces yuav hlub hlub ziag no, yuav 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 ziag no, yuav ciaj ciaj ziag no, txhob muab koj txoj sia txo. Nco ntsoov, hlub koj txoj sia, hlub koj tus kheej. Lwm tus tsis hlub koj txoj sia, tsis hlub koj lub cev lawm, nco qab ntsoov, koj yog tus uas yuav los rub, yuav los hlub koj txoj sia, yuav los hlub koj lub cev. Cov kwv tij thiab cov muam sawv daws, koj yog tus yuav hlub koj txoj sia, koj yog tus yuav hlub koj lub cev. Es yus ua ib tug tib neeg nyob no yus txhob tos luag hlub yus lub cev, hlub yus txoj sia lawm es yus mam li los hlub yus txoj sia. Yog peb ua li ntawd peb yuam kev deb dhau. Txoj sia yog yus txoj sia uas Vajtswv pub rau yus ntawd nyob, Vajtswv muab tis rau ntawm yus lawm, yus yuav kom nws ciaj ntev ces ciaj, ho koj yuav xav tias cia kuv tuag kiag ziag no no ces yeej tuag thaum ntawd thiab ntag. Ces koj yuav tsum hlub koj txoj sia uas Vajtswv pub rau koj ntawd. Lwm tus tsis hlub los yus rov qab hlub yus li ntag. Kuv qhia rau nej hais tias tos nej cov tib neeg uas cov tub ntxhais hluas uas nej pheej nyiam nyiam tuag na, kuv kuj yuav xav cem nej me ntsis li no thiab. Yus txoj sia yus lub cev es pheej tos lwm tus hlub, tos lwm tus hais lus zoo xwb ces yus lub cev thiaj li nyob kaj siab, yus lub cev thiaj noj qab nyob zoo. Ho yog lwm tus muab yus tso tseg lawm, mus tham dua lwm tus lawm, ho yus raug kev nyuaj siab no ces yus tsis paub hlub yus lub cev li ces yus lub cev pheej nyob tib lub niag uas nphob xuav cia, yus lub cev pheej nyob tib lub niag quaj quaj ntsuag xwb. Es cas yus ho tsis hlub mas? Yus rov qab hlub yus lub cev. Yus lub cev no tshaib plab nrhiav zaub mov rau noj, yus lub siab lub ntsws no muaj kev nyuaj siab, mus mloog tej xib hwb, mus mloog tej tub txawg tub ntse, lawv qhia tej kev nthuav ntxeev ntawd rau yus txhawb tau yus lub zog, ces yus noj qab nyob zoo hauv yus lub siab, kaj siab tuaj ces yus lub cev qab los noj mov ces noj qab nyob zoo. Ho yog yus pheej tsis hlub yus lub cev, yus pheej tos lwm tus hlub xwb, thaum luag hlub hlub dhuav lawm, luag tsis hlub lawm ces luag muab yus tso tseg lawm ces yus txawm cia li yuav tuag li thiab ntag ces txawm tuag los yus cia mus de tshuaj noj cia li tuag li thiab ntag ces yus tsis hlub yus lub cev, ces luag yuav ua cas hlub tau yus? Cov muam thiab cov kwv sawv daws, hnub no yus sawv khov kho yus hlub yus lub cev ua ntej, yus hlub yus lub siab ua ntej. Txawm lawv ua tej ntawd ua rau yus raug kev nyuaj siab los yus nco qab ntsoov hais tias yus tswj yus tus kheej kom zoo, yus tsis txhob mus noj tshuaj tuag, tsis txhob mus dai tuag. Yus hlub yus lub cev, thaum yus lub siab txom nyem nyuaj siab lawm, yus cia li rov hlub yus lub siab hlub yus lub cev, tswj kom tau yus tus kheej nyob tus tu. Ib ob hnub ntawd koj yuav muaj kev kaj siab tuaj. Thaum koj muaj kev kaj siab tuaj lawm, thaum koj zoo zoo siab lawm, ib tug de tshuaj los lom koj lossis noj rau koj noj, koj twb yuav muab niag ntawd ua plaub, yuav muab niag ntawd peev li ntag. Cov kwv tij sawv daws, ces zaum no peb ho los mus tham txog rau cov uas muaj cuab muaj yig lawm, tus niam tus txiv, uas tus niam lossis tus txiv pheej muaj kev nyuaj siab, mas nws tswj tsis tau nws tus kheej, nws cia noj tshuaj tuag, nws cia mus dai tuag. Hais li no, cov kwv tij sawv daws yom, ces peb yuav los mus hais li no. Thaum koj ntsib kev nyuaj siab, tsis hais tus niam tsev lossis txiv tsev twg, thaum koj ntsib kev nyuaj siab lawm, ces koj ua yuav muaj ntau yam ua rau koj qaug zog. Koj yuav muab qhov tuag los xav ua ntej. Tiam sis hnub no kuv qhia rau koj tias tus uas muab kev tuag los xav ua ntej, tus ntawd yog neeg ruam. Tus uas tshawb nrhiav txoj kev seb leej twg yuav txhawb tau nws lub zog kom muaj kev kaj siab rov qab tuaj, tus no yog tus ntse. Tus uas thaum nyuaj siab lawm pheej yuav tuag xwb, tus no yog tus ruam. Txoj kev nyuaj siab ntawd nws tsis lam yuav nyob mus tag niaj tag xyoo tag hli txhua txhua hnub ntawm koj. Txoj kev nyuaj siab no nws tsuas zoo li lub ntuj, txog caij los nag nws yuav los nag, txog caij tshav nws yuav tshav. Txoj kev nyuaj siab no los yeej tib yam nkaus li ntawd. Thaum nyuaj siab los yeej yuav nyuaj siab kom kawg nkaus li ntag, tiam sis thaum twg zoo siab los qhov ntawd dhau lawm zoo siab los yeej yuav zoo siab kom kawg nkaus li thiab. Ces qhov no yog ib qho teeb meem. Tus uas xav hais tias loj tshaj plaws no los kuj hais tias loj, ho tus xav tias tej no yog hauj lwm me xwb no los kuj me. Yeej tsis muaj leej twg yuav khiav dhau. Ib yam ua ntej kuv twb tham tias, txawm koj yog tus pluag, tus nplua nuj, tus ruam, tus ntse los yeej yuav ntsib teeb meem, tiam sis qhov tseem ceeb tshaj plaws seb koj puas yog tus uas tswj tau koj tus kheej tiag tiag thaum lub sij hawm thaum koj nyuaj siab. Yog koj tswj tsis tau koj tus kheej thiab koj tswj tsis tau koj lub siab, thiab koj tsis hlub koj tus kheej thiab koj tsis hlub koj txoj sia uas yog Vajtswv pub rau koj ntawd, yog koj tsis hlub, leej twg yuav hlub? Yus rov qab hlub yus xwb as. Yus niam yus txiv los thaum ntawd yus yuav tuag yus niam yus txiv yeej tsis pom yus li. Txawm yus tus poj niam los nws yeej tsis pom li. Tsuas yog yus, yus thiaj pom xwb. Yus thiaj pom hais tias yog kuv noj kiag ces kuv tuag kiag, tiam sis yog kuv tsis noj ces kuv ciaj no xwb mas. Ces yus yog tus uas thiaj cheem tau kom yus tsis txhob tuag, kom yus ciaj. Hnub no kuv qhia rau nej tias tsis txhob tuag. Tus tuag mas yog tus uas ruam, ho tus tsis tuag, tus tswj tau nws tus kheej, tus ntawd yog tus ntse. Kuv qhuas tus uas nws tswj tau nws tus kheej. Ho tus uas ruam lawm tus ntawd yog tus uas nws tuag. Koj tuag tau dab tsi? Koj yog tus uas poj niam lossis tus txiv? Koj tuag kiag hnub no, luag tab kaum ib ob hnub xwb dhau qhov ntawd lawm, luag mus yuav dua luag ib tug tshiab los lawm xwb, luag twb tsis nco txog koj lawm, koj pheej mus xav tuag dab tsi na? Koj tuag tau dab tsi? Koj tuag ces tas, tuag ces poob ntuj tawg. Txoj sia Vajtswv pub rau yus ntawd yog yus rov qab saib tsis taus yus txoj sia ntawd, yus cia li muab txoj sia uas Vajtswv pub rau yus ntawd ko tshem lawm ntag se, Vajtswv yuav tsis zam txim rau yus ib tiam neej li lawm, yeej tsis zam txim rau yus. Yus kiag yus tus kheej yus twb tsis hlub, kiag yus txoj sia uas Vajtswv pub rau yus yus twb tsis kam hlub. Kuv ntseeg tau hais tias qhov no yog qhov kev txhaum, kev txhaum kev ruam. Ces hnub no kuv xav txhawb zog rau cov uas muaj kev nyuaj siab tsis hais txiv tsev lossis niam tsev nyob thoob plaws qhov txhia chaw huv tib si. Ces nej, thaum nej muaj kev nyuaj siab lawm, nej txhob xav txog txoj kev tuag. Nco qab ntsoov thaum koj nyuaj siab lawm, nco qab ntsoov dab ntxwg nyoog yuav muab ntau yam los ntxias yuav ua rau koj muaj kev nyuaj siab, yuav ua rau koj yeem xav qhov uas koj tu siab, koj yeem xav qhov ntawd, qhov teeb meem ntawd, koj yeem haj yam yuav quaj, koj haj yam yuav nyuaj siab. Nco qab ntsoov, tswj koj tus kheej, yuav ua li cas kuv yuav hlub kuv tus kheej ua ntej ziag no, kuv yuav pab kuv tus kheej ua ntej ziag no, kuv tsis pub txhua yam los mus tab kaum rau kuv ntag. Nco qab ntsoov, peb yuav hlub peb tus kheej, peb hlub peb txoj sia. Yog koj tseem tsis hlub koj txoj sia, koj tsis hlub koj lub cev, leej twg hlub? Nws twb tsis hlub koj, nws thiaj li tsim txom koj, nws thiaj ua rau koj nyuaj siab kom koj tseem seev thiab koj tseem mus noj tshuaj tuag mus ua dai tuag thiab ces nws yeej zoo siab xwb. Kuv qhia rau nej hais tias txhob tuag. Koj cia li rov hlub koj txoj sia, koj cia li hlub koj tus kheej. Koj txhob tos nws hlub, koj txhob tos ib tug tib neeg twg hlub koj txoj sia uas Vajtswv pub rau koj. Koj tsis txhob tos ib tug neeg twg hlub koj lub cev uas yog Vajtswv pub rau koj. Koj cia li rov hlub koj txoj sia uas Vajtswv pub rau koj. Koj hlub koj lub cev, lwm tus mam li pab. Thaum koj xav tau li no lawm, koj thiaj yuav tsis tuag rau tej kev nyuaj siab. Ho cov uas tswj tsis tau li no, cov nws pheej muaj kev nyuaj siab tuaj pheej tuag, niam txiv txij nkawm sib cav sib ceg pheej tuag lawm, twb yog nws yeej tos ntsoov nws tus poj niam lossis tos ntsoov nws tus txiv hlub nws xwb ntag. Ho yog tus txiv lossis tus poj niam tsis hlub thaum twg, hais lus phem, hais lus mob siab rau nws, ces nws cia tias, Ab, kuv lub cev no niag tsis muaj nqis lawm, kuv txoj sia no niag tsis muaj nqis lawm, ces kuv tuag mus xwb, rau qhov nws twb tsis hlub li. Yog nws hlub ces kuv thiaj li kaj siab. Tiam sis yog nws tsis hlub ces twb tsis muaj neeg hlub ces kiag kuv los kuv twb tsis hlub kuv tus kheej thiab, yog kuv tus txij nkawm twb tsis hlub kuv thiab ces ab cia kuv tuag mus zoo dua. Cov tib neeg no yog cov uas tib neeg ruam kawg nkaus. Hnub no koj cia li sawv khov kho, hlub koj lub cev, hlub koj txoj sia uas Vajtswv pub rau koj. Koj txhob tos nws hlub koj lub cev thiab koj txoj sia koj mam hlub. Nws twb yog tus uas ntxub koj, nws yuav ua cas hlub koj? Thaum neb muaj teeb meem lawm thaum ntawd ces kav liam lawm xwb a, koj yuav ua cas los nyob koj xwb. Qhov ntawd yog, qhov no yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws rau cov niam txiv uas lub neej uas muaj kev nyuaj siab, ib tug hais ib tug tsis haum, muaj kev nyuaj siab pheej nyiam nyiam noj tshuaj tuag, nyiam nyiam mus dai tuag. Tseem ceeb heev nqe lus no xav ncaj qha mus rau cov uas txij nkawm, cov niam tsev cov txiv tsev uas koj tab tom raug kev nyuaj siab. Koj cia li hlub koj tus kheej, koj tus niam tsev koj tus txiv tsev nws twb tsis hlub koj lawm. Nws twb tsis hlub koj txoj sia, tsis hlub koj lub cev lawm. Koj rov hlub koj lub cev, koj rov hlub txoj sia Vajtswv pub rau koj ntawd na. Koj rov qab hlub koj xwb, tsis muaj lwm tus hlub tau. Nco qab ntsoov, nco qab ntsoov, koj rov qab hlub koj xwb. Yog thaum koj rov qab hlub koj tau koj lub cev thiab koj txoj sia lawm, nco qab ntsoov, lwm tus uas yog cov sab nraud lawv mam li hlub, mam li txhawb koj zog zoo li tsob ntoo. Uas yog thaum koj twb ciaj lawm tshav kub tuaj, es koj pheej tsis tshua hlav nplooj mos xwb ces luag mam tuaj ywg dej rau koj es koj mam li hlav nplooj mos xwb, nco ntsoov na. Ces hnub no kuv muab tham los mus li no xwb, ces peb mam sib tham mus mloog mus rau lwm zaj tom qab. Ces kuv coj peb los mus li no, nco ntsoov, zaj hnub no peb kawm no muaj lub npe hais tias koj txhob tos lwm tus hlub koj txoj sia uas Vajtswv pub rau koj no yom, koj cia li rov hlub koj ntag. Yog thaum koj rov hlub koj lawm no mas koj muaj kev nyuaj siab tuaj, koj thiaj li hlub tau koj, tswj tau koj tus kheej, koj thiaj li tsis mus noj tshuaj tuag, koj thiaj li tsis mus dai tuag yom. Zoo ntawd, ces zaj kuv coj peb kawm no ces los xaus li no, ces ua tsaug ntau.